Europe 1, 8h14. Europe 1 matin, Bruce Toussaint. Et voici celui qui fait frissonner les grands de ce monde tous les jours, Laurent Guimier, le vrai faux de l'info sur Europe 1. Bonjour Laurent. Bonjour Bruce. Alors ce matin, c'est un joueur de football qui passe au détecteur de mensonges. Oui, l'attaquant de l'équipe de France, Karim Benzema, qui va affronter la Géorgie demain, et puis surtout l'Espagne en qualification de la Coupe du Monde de football, ça sera mardi. Benzema qui ne chante pas la Marseillaise, ça énerve le Front National, mais Benzema assume. Écoutez, il discute avec Luis Fernandez chez nos amis d'RMC. Je prends l'exemple de Zidane par exemple, qui chantait pas forcément la Marseillaise, ou il y en a d'autres aussi, je sais plus. Platini, il chantait la Marseillaise ? Je pense qu'il n'y a pas longtemps, il a dit qu'il ne la chantait pas. Voilà, donc c'est pas, je vois pas, il est où le problème de pas chanter la Marseillaise, ça n'a rien à voir en fait. C'est une assez bonne défense, parce que ce sont deux légendes du football. C'est les icônes. Alors Benzema qui affirme que ni Michel Platini ni Zinedine Zidane ne chantaient l'hymne national avant les matchs. Vrai ou faux ? C'est faux. Je vais pas vous dire que Zidane et Platini ont toujours chanté à tue-tête la Marseillaise, parce que là vous me croiriez pas, mais ils ont chanté cet hymne au cours de leur carrière. Platini d'abord. Alors à son époque, c'est vrai, les joueurs ne la chantaient pas, mais Platini raconte dans son autobiographie parue en 87 qu'il l'a murmuré 10 ans plus tôt, avant un match entre la France et la Bulgarie au Parc des Princes. Tellement l'émotion et le sentiment de défendre ce jour-là sa patrie était forte. Oui, murmurer la Marseillaise une fois dans sa carrière, on va pas reprocher à Benzema de pas s'en souvenir. Bah oui, surtout qu'il est né en 87, le joueur Platini pour lui ça n'est qu'une image d'archive. En revanche, c'est une autre histoire pour Zidane quand même. L'équipe du vrai faux de l'info a visionné les archives des grands matchs de l'équipe de France version Zidane. Alors oui, le jour de son dernier match, le fameux jour du coup de boule contre l'Italie, Zizou n'a pas desserré la mâchoire. En revanche, Zidane a chanté, pour être honnête, susurrer les paroles de la Marseillaise lors des 2 précédentes Coupes du Monde qu'il a disputées. On le voit très bien sur les archives de la finale de 98 contre le Brésil. Et puis avant le match France-Danemark du 11 juin 2002, c'était la Coupe du Monde en Corée et au Japon. Attendez, vous avez dit marmonner, vous n'avez pas dit chanter. Bah oui, mais c'est tout de même un signe en comparaison des joueurs qui refusaient ostensiblement et systématiquement de la chanter, ce qui avait fourni au Front National un prétexte pour lancer cette polémique, parce que là, c'est très clair, jusqu'à ce que Jean-Marie Le Pen en fasse un cheval de bataille, ça ne gênait personne. D'ailleurs, Bruce, en me baladant dans les archives, je suis tombé sur des matchs de rugby. Et j'ai remarqué une chose, il y a un joueur de l'équipe de France de rugby qui n'a jamais chanté la Marseillaise avant un match. C'est la star des Bleus, Frédéric Michalak. Allons bon. Alors, moi je dis, ça serait peut-être une idée pour le Front National. Attaquez-vous à Frédéric qui ne chante pas la Marseillaise, ou alors laissez Karim tranquille. J'ai une autre idée. Si on arrêtait avec cette histoire de Marseillaise là. Je suis bien d'accord. Merci beaucoup Laurent Guimier.